Tini khoi hangkor tulashikor blog by khobjak muitulung kamini buri botolok thamsa khai kamibo Angonwari ri borok kubuni thaini dawi ri phaima bai laharo asulai khorang tisalaika kaisano sanmong kamini Angonwari bo kamini sinai nunglai borokno marinai kubuni thaini borokno ri mangla aboni bukino sangrong solo kamini Bwrwirog laharo ongkhori khorang tisalaika te video CDPO no dakti phai malai phaina bagai koimong narkha omo haiki dakti phai malaya hanke phainai sala kotoriya prina hana hine kok saka Sinmo kasmani ke sin kosubari wat 2 number ni sin kosubari wat 2 number sin Angonwari center Buini area ni Borokno khisanoi ton koni kasila bagai simo opsoni bagai sin tinimo kasu sung nayo je sin elkawo lekha pora ganang borok tangui tam kubni jagani phai khison phaina kok sung obun mani maya sung nari tui tinimo option khai sungmo kuno pati boya kuno kubo boya sinmo nari tui sin elkani borok option যদি পুরো আপনার মানি এখন নকতাম খানে মানি একে সিংতে কত লামো বাহান নাই মানি একে চিনি যদি ব ফাই ওরে ভিডিও ফাই কোনো সিদ্ধান্ত খাইমে একে সিংখানা ফমাইকে সিং আটন বিসিং তে কত লামো সিং বাহান নাই